İşğalciler Kefe sakinini tuttı. FSBniñ bildirgenine köre, sanki dersiñ er adam Ukraina askerlerine Rusiyeniñ işlep çıqarğan uçaq demir parçalarını yollay eken. Rus quvetçileri onı Ukraina mahsus hızmetleri tarafından verbovka etilip, para alğan casus dep adlandıra. Adını aytmağanları Kefe sakinini apishanege yerleştirdiler. Endi işğalci mahkeme devlet ihaneti maddesi boyunca onıñ davasına baqacaq. İçtimaiy ağlarda yayınlağan resimler içün ağır şaraitlerde eki yıl apis cezası. Qırımnıñ işğalci İslâm Terek rayon mahkemesi 53 yaşındaki er adamnı sanki natsist timsallerini ekinci kere yayınlağanı içün cezalandırdı. Misallerni anda köstermediler, amma qayd etmeli ki, sözde natsist timsalleri dep, İşğalci akimiyet Ukraina ordusınıñ bazı arbiy bölükleriniñ timsallerini ya da Ukraina şiarlarını adlandıra. İşğalci İslâm Terek rayon mahkemesiniñ açıq malümatlarına köre, siyasiy mabüsniñ adı Vladimir Blagov. İyül ayında o, aynı madde boyunca memuriy apis cezasını çekken edi. Qırım siyasiy mabüsleriniñ qorantaları temsilci insan aracılığınen Ukrainadan maddiy destek ala bilecek. Bu aqta Krımsos vatandaşlıq teşkilâtınıñ adliyecisi Anastasiya Kalinina añlattı. Degenine köre, Qırım siyasiy mabüsleriniñ çoqusı qırımtatarlardır. Olarnıñ ekseriyeti qorantanıñ tiregi edi. Şimdi babasız 334 bala öse. Apiste keçirilgen er yıl içün 100.000 grivna berilmesi planlaştırıla. Bunıñ içün kerekli vesiqalar ve adım-adım yapılması kerek olğanlar aqta ekranlarıñızda körgen QR-kod vastası ile ögrene bilesiñiz. Раніше неможливо було перерахувати ці гроші на уповноважених осіб, тих членів сімей. Зараз в листопаді прийняли зміни, які, сподіваюсь, вирішать цю проблему, оскільки члени сімей полонених можуть уповноважити іншу особу, отримувати такі гроші. Це, звичайно, не адвокати, і це залишається проблемою, бо ми хотіли так допомогти одній бабусі, але ну, не змогли, бо немає в неї тут взагалі нікого. Daa müim bir yardım bu, uquqiy yardımdır. Bu aqta Krımsos adliyecisi añlata. Şimdi siyasiy mabüslerniñ ailelerine advokat faaliyetleri içün 53 biñ grivna ayırılğan. Amma bu, işğal şaraitlerinde siyasiy mabüslerni qorçalamağa azır olğan advokatlar içün ğayet az. Bundan evel işğal etilgen topraqlar boyunca nazirlikniñ yanındaki komissiya advokatlarnıñ işi ile bağlı tasdıqlav mektüplerini talap ete edi, amma işğal şaraitlerinde bu pek ağır. Şimdi ise yañı qaidelerge köre er angi bir bilgi yeterlidir. Krımsos aq qorçalayıcıları ise bu kibi qolaylaştırılğan qaidelerniñ çalışmasını taqip etecek. Qırımda İgor Kolomoyskiyge ait olğan binalarnı satışqa çıqarmağa niyetleneler. İşğalci akimiyet olardan 450 million ruble qazanmağa planlaştıra. Söz ruslar qanunsızca milletleştirgen Partenitteki Avropa raatlıq merkezi aqta kete. Merkezde basseynler, çalışanlar içün evler, ocaq dairesi ve bir çoq diger qurulışlar kire. Şimdi bu merkez içün sabıq saibi TOV Transport-Logistik şirketinen davalar kete. Şirket merkezniñ milletleştirilmesini qanunsız dep tanımağa talap ete. Bundan evel işğalci akimiyet Ukraina prezidentiniñ ömür arqadaşına ait olğan daireni 44 million rublege satqan edi. Bu kibi yapılğan auktsionlardan paranı işğalci ordu içün destekke masraf etmege vade eteler.